Tuni-in ah P3 thu gen ni. Lai Siangtho puatek dingin ka lamen ing. Luka lian 9, a neu 57 panin ah 62 sim ding hi hang. Tua i citukte sim nawn kei nin maw? Guai, Lai Siangtho nong phuak hia le? Lungdam peuhmah ei. Luka a lian 9, neu 57 pan 62. Mission vai lah hi. Tate ahih kei leh the cost of discipleship mah tawh, Jesu nungzuihna, discipleship hi dih ve, nungzuihna hi bangci dia kipiakkhiatna, a thupitna, tuate zong en ding hi hang. Kawlpau in gen leng, တပည့်တော်ဖြစ်ခြင်းရဲ့ အဖိုးအခ, tua dan zong kigen thei mah tawh. Ina, i vekpi in i mu hia le? I muh leh simkhawm ni le, hi tak zong nga ding ei. Khat, nih, thum. Lampi ah a pai laitakun mi khat in Jesu kiangah, "Na paina khempeuh ah kong zui ding hi," a ci hi. Jesu in, "Ngiate in lup nading kua nei uh a, vasate in zong giah nading bu nei uh hi. Ahi zongin Mihing Tapa in a lup theih nading mun koimah nei lo hi," a ci hi. Tua ciangin Jesu in midang khat kiangah, "Kei hong zui in," a ci hi. Ahi zongin amah in, "Topa aw, kei hong ciahsak inla, ka pa hong vuisak masa in," a ci hi. Ahi ciang Jesu in, "Misi bang ahi mite in misi na vui ta hen. Nang ahih leh va pai inla, Pasian ukna thu va hilh in," a ci hi. Tua ciangin midang khat in, "Topa aw, nang ka hong zui ding hi," a ci. Ahi zongin, "Ka inn ate mangpha hong khaksak masa in," a ci hi. Jesu in ama kiangah, "Bawnglo khawhna len kawmin a nunglam a en mi pen Pasian ukna tawh kituak lo hi," ci-in a dawng hi. Kipiakkhiatna cih pen Pasian zia hi ve. Amen. Tuan hih thu tawh kisuai in ah, hih Lai Siangtho mah siksan in ah, nungzui kalsuanna, nungzui suahna, i nuntakna i kisit phah ding a thupi mahmah thu thum om ahi ve. P3, purpose, Khristian i hihna, Jesu i sanna, Jesu nung i zuihna bang hang hiam? Kisittel ni. Nihna ah priority, ဦးစားပေးတဲ့အရာ, i nuntakna ah Pasian in ah masa i masaksak ding, amah hih deihna mah i zui masak ding, amah mah i teel masak ding hong deih ahi ve. Amen. A thumna ah pledge, kiciamna, ka dih a deih thang. I pianthak cil khawng kiciamna tampi nei hi ve ahi na. Tuate khat veivei teh Pasian ading ki-ap nuam in ah, hong damsak teh maw, thupha hong piak teh maw, thu khat hun khat ah Topa nang ading i cih hun khat om ahi ve. Tua pledge na kiciamnate na tangtungsak hiam? Tuate thum en ding hi hang. Hih Lai Siangtho a background i et takteh guai, Jesu pen hih laitakin ah minthang vangvang ahi ve. Bang hangin tua mipa in Topa na nung kong zui ding hi, hih kong zui ding hi ci ahi tam? Jesu pen mi tampi takin ah zuih cih taka zui. Maw taw, cida a damsaknate, misi a thawhsaknate, na lamdang a bawlnate mu ahih ciangin ah idol pi khat hi in ah. Dena siapa gen dan, amah tawh man a kizaih nuam zong tam ve. Ama kiang pan a luang thuphate zong a ne nuam tam ve. Minthan cih taka, a minthan laitaka ahih manin ah a kizui nainai. Tua sungah zong hih khatpa kihel dingin um kai ve. Guai, minthang vanglak leng hong kizui nuam ahi ve. Hong kikawpi nuam hi lai ei. Ahi na, hong kikawpi nuam lo pen i minthan nai lo man ahi ve. I sam met khialh nangawn hong ki-etteh zaw dai ve, minthang vanglak leng. Khedap but khialh khawng maw taw, sitai ci se in ah, thangpa bang pen bumpi sungten a tung pen a koih in ah, a la Kawlgam ah minthang lua e. Ei la phuahte min phawk lo. Ama bang cia, Saici mah dawh superstar phim me e e e ci kei in ah, a tua a e e nangawn pen kizui ahi ve. Minthang vangvang kei, bang hang amah pen, so, mite kawpi nuam kei, a late sa ziazia, bang hang minthang photphot ahih ciangin ah, a sepna khat ah kiva kilang ahih ciangin ah, ahi na, guai, Pasian sathau nilh vanglak leh pawlkhatte na i kidop dia kisap mahmah pen bang hiam cih leh, i mel a siat mahmah hang maw, Pasian sathau nilh vanglak leh i mel hoih hi. Kidop huai e, i hong ngai zong tam e. Kei bang pen ka nungah kigual zihziah um lo na hi ve vua. Takpi. Thangvang lak leng i khelhna nangawn min sitaisa. Aina tangval khat bang pen Korea minta khat tha ngah lua, tabaw ciah lua i cianga a Korea minta pa pen a din sang ina, a sam san thiutheu ina, bilbah bul ai cianga amah zong idol khat in copy nuam ai cianga a sam sansak amah zong. A Korea minta pa pen a ci ngo in lem e. Muh nop e, amah vom ngeungau ina a sam san, bilbah bul. Ya pa pen sang ina six pack khong nei ei ve. Ama one pack bek hi taka bawk elal kei ina. A gamla pan i et cianga sakul tawh kibang, kilawm vet lo e. A paipaina a min nangawn kilaih. Kawlten bang lutol mu le ka dong a cih mah banga amah pen sakul sakul kici mawk e. Aina Jesu pen minthang vangvang ai cia, mite idol, mite tabaw cia pa, mite gen pa. Tua sungah khat ina na nung hong zui ning ci kiau se ve. Tunin Jesu i zuihna bang ai tam? Bang hangin Pasian bia i tam? Khat veve i gen thei zel pen sawmah khatte khong piak ding hi mah ai ve. Pasian pumpi gamlam nading ina piakkhiatna pen a kisam ai ve. Ai ang khat veivei teh tua sawmah khat piakna pen thupha lakna beka i lak takteh kikhial thei. Guai, ei Zomite in i theology laih ni. Dam zo hau zo cih pen amen hi. Ai ang dam zo hau zo cih theology ciang bek tawh Pasian phat, Pasian bia, biakinn pai antang nangawn pen Pasian maipha zon ding sangin ah i vaite a lem dinga pai zaw i hih teh i theology khat pen kipicing zo nai lo. Discipleship level ciang kitung zo nai lo. Korea te kum tampi tak amau Christian suak khin. America te kum tampi tak Christian suak khin. Hauhna amau ciam, zawnna zong ciam, zang thei e amau ci luat lo. Ei pen tawm khat mawtaw nei vat le au ci luat pah. Aina i tun ngei lohna khat tung ina lapsanna khat thupha khat ngah leng i au ci luat pah, au ci luat ci cianga a thuphate kem siam lo, nuntakpih siam lo pahpah kha. Tunin i theology pen singlamteh theology hi ta hen. Halleluiah. Jesu hong piak loh thupha deih lo. Thupha nangawn pen singlamteh tawnah hong pai. Mawtaw ahi le la ding. Ahi hang mawtaw thuap sagih ahi zongin ah, amen, singlamteh panah hong luang lo ahi nak le deih lo ding. Bang hang Jesu zui na hiam? Pasian na biakna na phatna pen bang hiam? Tuni i purpose pi khat pen i kilaih ding deih hang. Amen. Tua hi. Khat panah deng ai gen mah banga simkhawm ding guai, 50 lai sik i tel ding deih kai ta, khat, nih, thum. Lampi ah a pai laitak un mi khat in Jesu kiangah, na paina khempeuh kong zui ding hi, a ci hi. Jesu in thei. Jesu in, giate in lup nading kua nei uh a, vasate in zong giah nading mu nei uh hi. Ahi zongin mihing Tapa in a lup theih nading mun koimah ah nei lo hi, a ci hi. Hih pa thu tua nungah kiza nawn lo ahi ve. Mang dipdep. A zuih nopna a purpose pen Jesu in thei ahih ciang, aw, nang kei zui nuam maw? Ken lup nading nangawn nei lo. Tuan nading nangawn mawtaw nei lo. Ka lu ka tawlngak nading ugaung chasia zong nei lo, a cih leh mang lian. Tua ahih man nambat khat tuni i purpose, i lam i dianna, i biakpiakna, Jesu nungzui khat i hihna i purpose pen bang hi ding hiam? Tua i kisit phat ding deih. Mite in Jesu bang hangin zui hiam? I etteh ding tampi tak om guai, leitung tangthute en leng. Mite kipiakkhiat dan guai. Nasia peuhmah. Tuni-in ah ka WEC nasepna zong tawmcik khat a founder pa thu tawm gen nuam. WEC ka uh a pen WEC, mawtaw World Evangelization for Christ Crusade a kici hanga ka missionary te uh sagih hong kithanusak maw. Tua hi ciah Crusade pana Christ a lai. Ka mission founder pa uh pen Charles Thomas Studd kici-in ah, C.T. Studd ka ci uh. Amah pen mipil, Cambridge University ah Lai Siangtho sang a man ahi ve tua lai-in ah. Leitungah sang hoih pen, pilna a sang pen a kah, minthanna a khut sungah zong om. Amah hun lai-in ah England gam khempeuh ah Kimawlna minthang penpen bang hiam cih leh cricket a kici maw taw, satna hi in, tua nangawn ah amah England gambup a ding a captain pi. Nisimin tadensa ama thu, ama i kibawl dan, pilna lah a sang pen a kah, minthanna lah ama khut sung om. A pa lah hau cih tak a hau, mi hau khat. Na khempeuh ama khut sung om. Ahi hang tua bang dan a hauhna khempeuh pen a ciap khit takteh leitung nuntakna pen aman hong cimtak ahi ve. Khamuanna a sungah nei lo. Kei zong pen teci hong pangpak leng mi bangin ah ka neih zawh loh hang, Korea, denai gen mah bang Korea kum 11 sung ki-om in ah, a om suak ding hi leng ka lawmnu bang pen ka om lai-in ah a khasum pen tawm bek ahi ve. Tua a tawm bek a kipia pen dollar 1000. Kei zong dollar 1000 mah in ka nih uh a dollar 2000 sang inn hong kipia. Mawtaw deih leng mawtaw om ding hi lai. Ahi hang a tua khempeuh pen Pasian in ah i sungah nutsiat zawh ding lungno khat hong pia hi ve. Halleluiah. Ka cih teh hih a hauhna khempeuh pen a kihau ahih loh hang a sum le pai pen khut a bei lo. Kawlgam zong kiciah, tu laitak Pasian hong huh in ah i theihsa mah bang a mawtaw zong kinei, inn mun zong kinei. Na khempeuh pen mite hamsa mahmah i cihsa mah hangin ah Topa'n thupha hong pia in ah Covid kusia nu a mite hapsak mahmah laitakin ah thupha pen a luan hong luan hun om ahi ve. Ama ding kipiakhia i cih a luan citak luang. Tua bang dan a khut sungah na khempeuh, haksatna om lo, lungkhamna om lo ka om takteh ka nuntakna Pasian hopihna ngah. Hauhna la ciam khin. Minthanna mi mah kiminthan lo hang zong kitangtang thei lo hi. Aw, hih sum le paite, minthannate, hauhnate Pasian a nei lo dinmun khat hi leng mihing nuntakna pen ganhing tawh kibang lel a ngaihsun kha hi. Sum le paite kizong bang hang? Hau nuam, minthang nuam. Ahi hang tua a ciam khinte, tua level a tung khinte in a sung uah Pasian a nei lo ahih nak leh daihna om lo, daihna om lo nuntakna pen ganhing bang dan a thaminsa yitau nuntakna lel ahihna thei uh ahi ve. Kei zong tua hai vai Pasian in ah haksatna tampi tak phul ding pen hong musak, a vekpi a hong musak khin hi napi in Kawlgam mah ciah ding. Amen. Kawlgam kiciah tua khentatna pen tuni dongah ta second li dong mah nauna mah ya khe uh. Haksa mahmah tampi kiphulto mah taleh Pasian sapna a kizuih khak pen leitungah a nuam penpen hi ei. Amen. Amau zong pen minthanna hauhna khempeuh nei in ah ni khat a sungah daihna om thei lo. Sum nei, nuamsa lo, ni khat D.L. Moody a pa hi vaihawmsakna tawh D.L. Moody i Pasian a zat mahmah sathau nilhpa thugen a hong ngaih leh lawmpa piangthak lian. D.L. Moody in ah bang ci hiam cih leh leitung a nuntakna a tet a chawng ve si de. Mihing nuntakna khat bek kinei in ah tua nuntakna khat bek na neih sungin ah Pasian a ding na zat, na kalsuanna teng bek, na zat teng bek vantungah tawntungah kimang ding hi. D.L. Moody a gen tua tawh a lungsim lawng dian. Lawmpa hong piangthak. Kei Sen gam a pai ding, mission sem ding ci pah lian. A nu le pa'n thukim vet lo. Na pa hauhna nang luah hi lai. A nu'n kham, khawh kingah lo. Kum 25 bek pha pan hi lo. Kei tang dingin a nuntakna hong pia Jesu, kei ka nuntakna daihna hong pia pa Jesu, ama thu pen ken mite kiang gen nuam ing. Amen. Tua laitakah Sen gam a teel pen bang hiam cih leh Hudson Taylor kici pa pen Sen gam a om in ah, Hudson Taylor pen D.L. Moody lawmpa ahih ciangin a thu za va pai nuam. Sente pen dawi bia ahihna hong zak takteh ka laisai. A kham mi duh hi tata mial ahih leh honsak kul ding hi ci-in kum 25 a phak a, a lawm sagih teng tawh Sen gam ah hong pai uh hi. Sen gam hong tun takteh lamet lopi in ah kum 2 kum 3 khit teh a pa hong si ta. Hih takah amah hi shifting a nuntakna mah tawh teel ding a thupi mahmah dinmun tung. A pa hong sih takteh a sih ma a pa'n laikhak, will hong tate dan sa khak. D.L. Moody, Star aw, kei pen ka sih ding kitel ta, si ding ka hih manin ah ka sih khit teh hong ciah inla, na gam a mu ei maw, na gamte hong koihsak dingin hong la in, innkuan nangman na makaih to in. A pa'n lai at sihsan. Tua a lai pen a pa sih khit, aman a ngah takteh ladah mahmah. Ahi hang khensatna lianpi khat pen a khentat kul ta. Teelna lianpi khat pen aman a teel kul ta. Inn ah hong ciah inla, na gamte la inla, innkuan hong makaih in ci ta ahih ciangin, Sengam ah aman mission sem khin. Thu ngen, Topa, ka nuntakna khempeuh a dingin ah khentatna kician mahmah tu laitakin ka khentat kul ta. Jesu nungzui dingah a ki-apsa ka hih manin ah, Jesu nungzuihna zong citak nuam ing. Tua ahih manin ah bang sem ding ka hiam? Pilna hong kuan in thu ngen. A thunget kawmah Topa na hopih. Tua amah hi a muai teng pen bangzah hiam cih leh, teng pau maw, pau. Kua i pau i thei hia? Dollar hi a tungah om pau maw, hi i pau hi lo. Pau, sterling pau, sterling pau. 29,000, sasi yasu hi, na tam di ven. A khut sungah tua khempeuh pen amah hau, a hau mahmah, billionaire pi ding hi mawk ahi ve amah hun a. Amah hun a dan maw. Ahi hang tua khempeuh pen Jesu nungzui ding a kipia khit vet ahih manin ah, 5,000, amah i khapa dialmu ding 5,000 piakhia ziau e. Tua khit teh a dang 5,000 pen George Muller, tagah kempa George Muller piakhia ziau. Tuate George Holland 5,000, Salvation Army, Church ni a phuankhia pa, kua ta, William Booth piakhia. Tua ciang ministry pawl a tuamtuamte ah kisapna zat thei ding 5,600 piakhia in ah, 3,400 pen zi a neih teh a mopawi dingah ken khin thian se hi ve. Tua lian bek koih ling le a vekpi a piakhia gai. Tua le tua 3,400 vai pen amah tawh a kiteng ding a lawmnun za kiau se hi ciang a. Ai na, mopawi ding a kholkhol, mopawi ding sum khol teng guai. Khut lam de ve ua cih ding laih lo. Sama nuampi. Hi sam lo maw. Mu vat kha le se sai ca. In da kuat ti maw. Tai sai, tai sai hi. You like. Kei bang ka makpa bel nusia sam in ah, a tangval lai a mopawi ding a, na khempeuh kiging, laljin, thopuan. Amah kiging teng e maw. Sawt bel sawt ta na. Kiging, kigin bel a hoih hi guai. A yang kiging ding la ding e maw. Ai na, amah zong pen kiging sitset 3,400, bang mun, bang mun, bang mun a zang ding ci a kiging ahi ve. A dang khempeuh pen Pasian a ning pia khia. Tua le a lawmnu hong pai in ah, amah kiang hawh in. Start aw, honey aw. Pasian gam a ni Khazih a dingin ah na piakkhiatna khempeuh na lungtang thei ing. Lawm mahmah ing zong hong ngai ngaungau tuam ing. A yang, 3,400 nang na koih lai pen Marku a lian 30, a lian 10na i et takteh, tangvalpa in ah vantung gam ka ngah theih nading Jesu kiangah bang sem ding ka hiam ci a dot leh, Jesu in bang ci dawn kik ai ta, ci dong se ve. A tua ni in ah, tua lele start in, aw Jesu in ah na neih khempeuh zuak inla, ai na, piakhia in cih khat om mah ve aw, ci in. Tua leh Jesu in tua bang dan a vantung gam di gam ngah theih nadingin piakhia in ci leh, nang bang sem ding na hia? Tua tangvalpa ken tabaw ciah veng aw ci e. Tua lele start in, aw nang tua tangvalpa tabaw ciah na hih leh, na gen nop thei ngei. A tavuan tu bel hi lo. Na gen nop thei ngei cin tua 3,400 zong a vekpi a piakhia mawk ahi ve. Kiten nading sum om nawn lo. Tua a vekpi a piakkhiat ni in ah a sungah daihna Pasian hopihna ngah lian. Amen. Bang ci hiam cih leh, Halleluiah, tong ziang nguai kong bi, zat ding sum om nawn lo. Phaya bong nawh thin sha la dawm e. Amen. Bem pan kipan ka hih manin ah, tu nungsiah hong piakna khempeuh Pasian khut mah hi ding ahih manin ah, ka sungah ka lawp mahmah hi, ci ahi ve. Amen. Piakkhiatna pen guai, Pasian lungtang bek hi lo, ei lungtang zong dam ahi ve. Piakkhiat i pawlpi zong damsak ahi ve. Khristian nuntakna, တပည့်တော်ဖြစ်ခြင်း ခရစ်တော်နောက်လိုက်ခြင်း အမှတ်လက္ခဏာ ထင်ရှားသော အမှတ်လက္ခဏာတစ်ခုပြောပါဆိုရင် ပေးကမ်းခြင်းဖြစ်တယ်။ ပေးလှူခြင်းဖြစ်တယ်။ Sen gamah nasia takin a neih khempeuh pia in a sep khit teh lungkim lo lai African gamah a pai ahi ve. Congo ah nasem dingah pai. Kong gen kei miam thei keng in ah. Congo ah ni 29 sawt lam paina bekbek ah Kala-o, Ni 29 kalo 10 val a puak uh pen a kalo khempeuh lampi ah si khin. Hamsa lua, haksa lua. Amah zong pen a sawtnate a guh bek cian e. Gawm lua. A paipai uh leh gawm cih takah a gawm laitak ci mai phial ni e guai, Pasian nasepna zong. Missionary ten mu in na man e. Cannibal maw. Africa ten na man in ah. A et vua leh a nek nading om lo. Siapa na gawm lua e. A lu le en nek thei lo. A pumpi en nek ding om lo. A khe en nek ding om lo ahih cianga siapa pen thong sungah amau hi maw taw. Thong sungah koih in ah, dum sung koih in ah thausak phot. A thau ciang ne ding a ci dan ahi ve. Tua siapa amah duh pen amau an va tahtah bang a ciang ne nuam ahih cianga a tahtah kawm vua siapa in tua a an piate pen lungdamna thu gen. An tah ding a pai khempeuh a ban a ban a piangthak. A nung lamtakte tua missionary te i makaipa maw taw hausapa a tapa zong va pai in ah an a piak leh a hausapa tapa zong piangthak. A pa heh lua ahih cianga ka tapa lungsim a heipa cin amah kut ah va pai in ah bang thu hiam na gen ci a maw taw. Kei hong gen sin aw, hih khempeuh piangthak. Bang hiam, bang gu hiam? Siapa in zong tua hausapa gen leh amah zong piangthak. Amen. Tua nasepna tungtawn pana Congo ah nasiataka WEC pen hong kipan hi in. Siapa in zong pen tua WEC mah, tua, sorry, tua Congo mah a nuntakna a nupa vua phum ahi ve. Star te nupa hi Jesu nung a zuihna bang hiam? Bang hangin amau Jesu nung zui hiam? A lunggulh penpen bang hiam cih leh vantungah Pasian lungdam nading ahi ve. Halleluiah. Amen. Leitungah nopsak ding, leitungah hau ding cihte hi masa lo. Vantungah khamangthang tampi puak ding mah pen amau i zuihna ahi ve. Tua thu pen ko WEC a maw taw nasem khat Judea kicite, Judea hi vua a min pen hih, Nagate hi in a zak takte siapa maw taw. Amah pen senior pastor hi in, hih pen a pawlpi ahi ve. Gol cih taka gol in a pawlpi mi member pen 22000. Khasum zong tampi tak sang. Pawlpi in inn le lo pia, mawtaw zong pia. A biakinn sung maw. Ka director te mahmah tawh va sik in a man na kizaih. Bang hong gen ka hiam cih leh tua study kipiakkhiatna a zak takte a lungsim sungah lawng lua. Pasian nasem dingah a kipat cil lai-in ah khamangthang vei cih taka vei a, khamangthang a dingah khitui a luang pa ahi ve. A yang Pasian na hong sem, pastor hong sep to takte kum tampi sungah khamangthang a veina pen ama sung om nawn lo. Pastor semsem napi in khamangthang veina nei lo. Pastor semsem napi in ah khamangthang a ding a thungen lo zaw sawt ta. Pastor semsem napi in khamangthang a ding a khitui luan lo zaw pen sawt cih tak sawt ta. Guai, i Khristian sawt suak zaw sawt mahmah ta in ah khamangthang a ding i khitui a luan ngei kei leh a backslide hi ve. A kinungtolh kik ahi ve. Tua a nungtolhna pen thei ahih cianga city study thu a zak takte guai, hih senior pastor sepna pana khawl dinga lai hong at mawk e. Kei Pasian i hong sapna pen khamangthang gam mial gam phula Pasian a ding kipiakhia dinga Pasian hong sap hi napi in, tua lampi ka zuih laitakin pawlpi khat in hong sam in ah khasum bangzah sang ding, inn hong kipia ding, mawtaw hong kipia ding a cih teh Pasian hong sapna zui lo a ka lampial pen kum 30 pha ta ci. A khitui luang ziahziah ka director te mai-ah ki-ap. Pasian i hong sapna lampi ken zui kik ding hi. Amen. Pastor sep a khial ci lo ka hi. Pasian i sapna lampi zuih pen i nuntakna Pasian hong deihsak ahi ve. Amen. A pastor sepna khempeuh nusia, a inn a lo khempeuh nusia in ah gam mial gamah nasem dinga hong kipiakhia mawk ahi ve. A lunggulh pen bang, Jesu Khazih pen, Jesu Khazih သစ္စာရှိစွာ ယေရှုခရစ်တော်ရဲ့ နောက်တော် လိုက်ဖို့ ဖြစ်တယ်။ Amen. Tua ahih manin hih taka mawtaw hong kikhawm mimal kim, nang Jesu a nung na zuihna bang hang hiam? Jesu gumpa luanpa na sanna bang hang hiam? Nipi nisimah i kikaihkhopna, i biakpiakna, i lungsim sungah i purpose, i ngimnapi bang hiam? A buaihuai ah a tamzaw in ah ngimna nangawn kinei lo. Zopan gen leng kilungnuntak thei. Pasian in thu um mi khempeuh pen gah pha mahmah ding hong deih hi. Halleluiah. Gah pha mahmah ding hong deih. Robert Coleman in bang ci ei ta? Khristian tampi tak finishing well thei lo ci ei ve. A nuntakna uah matut hoih thei lo. Bang hang? Ngimna kici an nei lo. Nihna ah Pasian sapna thei lo. Pasian sapna thei lo ahih manin ah a priority uh thei lo. A sep masak ding thei lo in a tamzaw pen matut hoih nei thei lo. A sih kuan uh teh kisik a lai ken tua sem kha lo. Tua hi zaw hi ve ka sep ding. Kong gen ngei tam thei keng. Ka pa nangawn pen zani a na muh bang uh hi, kum 70 phata a nuntakna khitui luang liangah a kisik pa hi ve. Hun khat lai-in ah Pasian amah a sapna pen Sia Kam Hau te dan mah a revivalist ahi ve amah. Khanlawhna nasiatak amau bang pen crusade bawlkhawm leu pen khat in chairman sem, khat in sermon pia, a nih vua kipei kei in mi piangthak ziahziah, khanlawhna piang ziahziah. Tua pen Pasian a sapna hi ve. Ahi hang tua dinmun pana lamet lopi a 1998 gen mai ni, survival maw taw, ko hong khualna tawh pilna ka ngah nading uh maw, nuntak a nopzaw deuh ka ngah nading uh maw, a tate hong khual ahih cianga tua a evangelist, a mission sepna, a revivalist khanlawhna a nasepna, a khualzinnate hong khawl in ah Myaukdang ah pawlpi hong kipan hi. Lawhcing lo maw, lawhcing mah e. A tai ngah ta thih. Gah lo maw, gah mah e. Ahi hang a lunglengleng ahi ve. Nidangin thu gen le mite piangthak in khitui tawh Pasian mai a zuan ziahziah dinga Pasian i sap pa, gah tampi tak a gah ziahziah pa. Ahi hang tun mun neu khatah nipi ni sima Pasian phat ma pawlpi mite phat masak kul. A ku chaw le no ci kha kei leng biakinn hong pai lo. Chaw lai da. E, ci sia kawng le no. Vial sagih bang i phat khit teh biakinn hong pai pan. Pawlkhatte bang a ku chaw le no, dini pia zong la no. E, dini ba nei le, taning ka nuai le, nipi ni, on, taning ka nuai la. Hi sa se na, nipi ni nangawn a thei lo. Myaukdang kum 10, kum 10 val ke, kum 20 val Full Life Church pawlpi khat tawh Pasian na sem. Gah pha mah, gah mah e. Ahi hang tun kum 70 hong phak kik teh a nuntaknate pa, i gamah Sia Mung Tawngte dan, note dan pen na ut kei zong vantung kahkah na uh teh hong sih sansan Sia Kam Khua Thangte si khin a tangthu i kuka ding, i etkak ding, laibu a, a dinah Sia Kam Khua Thang thu kuka na om le i kuka ding om lo ve. I gamah i sia tampi takte nusia khin a thu i kan ding om lo. Tua manah Sia Mung Tawng laibu a ki-at ahi ve. Pa, tua ahih maninah nang zong nidangin ah i gamah khanlawhna pa khat, revivalist khat in hong kizang ahih teh na thu at ni ka cih vua leh, hi mah ahi ve maw ci-in a thu ka at, ka at uh teh hong thei kik san. Ka laisai, Jesu nung ka zuihna, ama hong sapna, tua mun mah zui paisuak, zui tangsuak leng tuni-in ah nasia takin a khamangthang pen tampi a kiluak ding. A diakdiakin ka pa Pasian a sapna pen Paletwa ne, mah tawh Chin Pyine Taungpai hi na. Makai ama khutnuai pan 100 val, pawlpi 20 val pen a piang. Tua teng khempeuh pen tun AG ah a lut uh ahi ve. Mah tawh ka pa thu ka genna. Ahi hang ama khawl nungah kizom nawn lo. A piangthak cih om nawn lo. A diakdiak a lauhuai pen biakna man lo khalh tampi takte na luak mang hi lai. Kisik lua aw. Pastor sep, evangelist sep a cihte ahi lo zaw hi masa lo in ah, Pasian kei koi munah hong sam hiam ci-a tua hong samna i din a i sep takteh Jesu hong samna nungzui suahna taktak hi in, tua lai-ah gah tampi a kigah ahi ve. Amen. Nidangin Pasian a zat lai bang pen a nasiat dan. Ni khat bang ka pa bang hih ci danah a khut a lap, hih ci a lap ziau pen mi tuk ziahziah e. Tun khut lam ci kei vo, sawn tuk, sawn paih kul e. 1998 April kha ta cian kem thei lai kai ve. A mai hong pai un cia ki-apna pan sam kei hong ki-ap ngeingai mai ve. Pawlkhatte, hih ca, Sawn suk inah tuk ziahziah. Dinsang mahmah pa tuk nuam lo. Ka pa zong kha dah kha heh nai tam va tuak suk. A tal pan len. Sawn tuk nuam lo lawmpa i ci kei. A sawn na zia ka pa heh suak zia kel khat. Ci cei le leilak a kipai suk maw. Mi ci bum a lu lei ve. Kipai suk in. Kha Siangtho in lawng bilbil. Leilak a tun ta ka ci ta kap inah. Tua pen Mobi AG biakinn ahi ve. Tua biakinn ah pawlpi upa sem cih khat bel za ngei kai ve. Pasian a zat lai bel Sia Hau bang lamdang ka sak. A puan. Tahan AG ci vang aw Sia Lian Zam i pastor sep lai. A puan hi ci suah khen. Tua a puan pen hi ci ahi ahi ve. Kituk ziazia. Kei bang a mai pen e, a mai pen a om hi na. Sia Kam Hau luan muh khat kai ciang maw. Kong gen ngei tam thei kang in. Tabaw ciah luai kai ciang a. A man hi sia cian mi tuk tua tuk ta ken en kik. Hi sia nei ve. Siapa hun zat ken thei lo. A tel keng. Ai Sia Kam Hau ei na tha ngah bang. A mai kha a nuai teng khat pen ama tu om ci pen naupang kiang thei e. Zang nopsa kikhop ding bang lawp kei. Amah hi khut lap dan zong hanciam kei. Aina, amah puan silh dan ma, silh sitset ina. Nektai bang pen ka bul lei tan pha. Zun pek den kha maw. I bul cil nai cianga. Te ci kawng khong a siat kik cih dan ahi ve. Ong luan mu kei, ka pa Sia Kam Hau. Pasian tua zah a zang. Ka pa ina Pasian sapna taktak ahi lo munah shifting ong bawl khak teh. Pasian nasepna mah hi ve aw. A yang survival pian khat ong hih takteh. Tuni a laibu ngat takteh. A kah hun zong om teh. Aw, ka hun beisa teh. Pai kik ding hi leng. Malaysia ong tun kikna tua hi ai guai. Kum 70 phan tun Malaysia ong tung kik bang hang. A sep luite a sem kik ding kipan thak ai ve. Amen. A kipat thak hang bel a paipaina a lu vai ai ve, zani mu ding nai ve, a maw zani na. Men ne na kei ai ve. Tua pen a hanciam lua mah. Hanciam kik nong kipan kei, a hang, a than pe nawn lo. Khat veivei te mawtaw na mah tai lo, a man mawtaw tai kik e. Thu ngaihsunsun a lu vai ci khong hin. Pasian in a zatna, a sapna zuito suak hi leh, i kamah khamangthang tampi tak pen a man ding hi mawk e. Tua pen nambat khat, Pasian nang bang munah ong sam? Bang hang nang Jesu zui? Jesu na zuihna pen Pasian ong sapna za a, a zui a hing Topan thupha pia ta hen. A telsiam nang Topan thupha pia ta hen. Pasian ong sapna na zak leh zong, tua ong sapna sangin thupha ngah theih nading tampi om kha mah inteh. Mi ngaihsutna tawh a hoih zaw khong hi kha mah inteh. Ahi hang ong to nuam ing. Pasian sapna taktak na zuih le bek na nuntakna matut hoih ding. Gah pha thei pan ding hi teh. Amen. Tua inah, why do you follow Jesus Christ? Jesu na zuihna bang hiam? Pasian sapna na ngah takpi hiam? Na tel takpi hiam? Tua khit teh priority. Khristian nuntakna cih pen Pasian mah nambat khat a koih dinmun. Tua a koihte mah Pasian in a nuntakna uh nambat khat a koih kik ahi ve. Phayang aw nambat 1 မှာထား, သူလည်း သင့်ကို နံပါတ် 1 မှာ ထားလိမ့်မယ်။ ဒါပေမဲ့ တစ်ခုတော့ ထားတယ်၊ တစ်ခုတော့ ရှိတယ်။ ဘုရား ကျွန်တော်တို့ ခေါ်ရင် လမ်းတစ်ဝက်မှာ မထားခဲ့တဲ့ ဘုရား ဖြစ်တယ်။ အားနည်းချက်ကို ကြည့်ပြီး မစွန့်ပစ်တဲ့ ဘုရား ဖြစ်တယ်။ ဘာကြောင့်လဲ။ သူ ရွေးကောက်ထားတဲ့ သားသမီးတွေအားလုံး အမြဲတမ်း သူ့အတွက် priority ဖြစ်တယ်။ သူ့အတွက် VIP ဖြစ်တယ်။ Tua ciang Pasian tapa tanu cih pen i nuntakna ah Pasian sapna ngah i hih manin ah, tua ong sapna dinmun ong tunpih masiah i nuntakna Topan tavuan la ding hi. Tulaitak lampite a kikhak tawh a kibat zenzen hang Pasian ong sapna khat om ngige hi. Tua mun ong tunpih masiah lau ken, tavuan ong la ding hi. Mabing dinmun a hiang lau ken, tavuan ong la ding bang ong sapna, ong tunpih nopna mun a man thei ahi ve, nei ahi ve. Bangbang ong kikhaktan hang um in, ong tunpih veve ding hi. Halleluiah. Priority, ama ading a priority i piak theihna munmun ah Topa na lamdang zong kilang hi ei. Hih takah a Lai Siangtho sim kik ni, guai, khat, nih, thum. Tua ciangin Jesu in midang khat kiangah, "Kei hong zui in," a ci hi. Ahi zongin amah in, "Topa aw, kei hong ciahsak inla, ka pa hong vuisak masa in," a ci hi. Ahi zongin Jesu in, "Misi bang ahi mi misite na vui ta hen. Nang ahih leh va pai inla Pasian ukna thu va hilh in, a ci hi. Hih Lai Siangtho thu tampi tak Bible study zong kikum khin nuteh. Maw taw. Ka pa va vui masa ning ci ahi na. Hih thu tawh kisai a tampi tak maw taw a zuih nop lo mana, theologian pawlkhat a zuih nop lo mana paulap a zong hi. Ahih kei leh lamet khat nei hi, a pa gamte a ngah loh khak ding maw. Zong a lau hi mai thei. Tampi tak kigenna om. Ngeina in khih, maw taw, me ngeina. Ta upa pen ahih manin a pa tavuan a lak loh phamawh cih munah tampi tak. Pawlkhat ten gen lai, amah pen, amau pen khamangthang hi na, khamangthangte amau le amau tavuan va kila hen cihna zong tampi tak theologian te, scholar te gen hi. Ahi hang hih Lai Siangtho a bulpi ah, a bulpi khup ding hi leng, hih Mate a lian 6 a neu 33 tawh kituak ahi ve. Pasian gam le dikna zong masa un. Halleluiah. Tua ciang i nuntakna ah mission vai kigen zel ah Pasian nasem vive i hi a, i pulpit a kibang lo tek hi in. Tua i pulpit munah an huan nai zongin ah, taxi hawl nai zongin ah, bangbang nasem zongin tua munah na priority pen bang Pasian lungkim nading. Amen. Pasian maipha ngah ding. Pasian mahmah nambat khat a i sepna khempeuh ah i koih leh aman i lampite tavuan la takpi hi. India sangkah ka, Philippines a sangkah lai bang pen hamsa mahmah. Guai, an nek ding neih loh dinmun pen Lai Siangtho sang naupangten kituak mun mahmah hi. Mi in ah sang tua pan money, money, money ci pahtawina hong piak hang a kah laitak baih lo. I lai bawlbawl khong zong a baih hi lo. Lai Siangtho sang naupang hi hang a kikhami lo ahi ve. Ahi na, khat veve te i siate hong kitum bak nuam e. Kikhami baih lo. Philippines bang ko Lai Siangtho sang ah bumbi mangmang hi lai ve. Bumbi khong, i haza khong mang thei lai. Nga, i haza khong, i satpiak khong mangmang e. Tua pen pastor suak ding vive. Pastor lawng ding. Tua ciang pastor tampi tak pen satpiang gu ngei zong hi ding. A nawtna gu ngei zong hi ding. Mi bumbi gu ngei zong hi ding ai. Lai Siangtho sang ah mang hi ve ni. Ai na. Pasian a ding a kipiakhia khentat a, sang i kikang a kibaih hi lo, kihamsa e. Kisil nading satpiang i neih lo nuam e. Ka mangngilh kei lo, keu kahna pen PBTS, Doctor Mungte pen APTS hi na. Philippine Baptist Theological Seminary a kah ka hi ve. An nek lo, an nek ding neih lo hun tampi tuak, ni khat bang pen khasia kei. Topa nang nong sap hi lo maw? Nang a bang ci na hia, Pasian nong hon pen taya suai dekdek kei e. Zingsang khat nek ding nei lo. Philippine ten an sai a an a zuak te hai sungah koih ahi ve. Tua pen ko kah lai 5 peso pek 5 hi na. Hai sungah an hen. Tua hai khat pen leileng pek 5 kipian ong tua kiciah. A meh ding om lo i cia khat veivei te phulun san tawh ci tawh a kimeh thei zel ahi ve. Hamsa mahmah, Pasian hong sap zong thei. Tua zong hi e, koi Korea zi ka ngahna maw. Gen leng sau ding i cia te pua a kigen lo phot. Hamsa mahmah kai ciangah zingsang khat a an tawh, phulun kang tawh, phulun san tawh ne dingah ka om laitaka ka sungah la hong suak e. Tua la pen bang hiam cih leh, Topa, hamsa mahmah ka hi hangin ah, Mangla maw tawh i thei tam. Lord, I offer my life to you. Everything I've been through, use it for your glory. Lord, I offer my life to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Amen. Nek ding nei lo, lungkia Pasian nangawn pen a to liang ka om pen ka nek man e tua lang pai. Topa, ka nuntakna nang kong kipia hi. Hih ka thuakna khempeuh pen biakpiakna tau in hong laihsak in. Amen. Hih ka haksatna khempeuh pen biakpiakna hi zaw ta hen, ci khat hong suak ahih ciangin, tua a la sasa kei, ka sungah bei thei lo. Ngapik huan. Ngapik pen bai mahmah ahih ciang, ngapik ka huan leh, zan a kong gen mahmah thong kedek tak kai ve. Nam luai ciangin, a khauh mahmah ahih ciang, ganhing khat a that lum sim khawng sa e maw. Philippines ah zong Kawlgam mite in ui that hi ci kingah om ei ve, uisa ne hi ci om e. Tua ciah hong kilamen pianin hong kipai ngeingai in ka khan vuang sung kei, mu bel mu sam kei na. Ngapik tawh ne. A nitak ciah ka sungah la pen bei thei lo. Ka sang uh pen zia a pai ngeiten thei ding. Thungetna mual pen hih bang dan a om ve vai ve thungetna khat. A tua munah ka guitar tawh, Lord, I offer my life to you. Everything I've been through, use it for your glory. Lord, I offer, offer ciah ka nuntakna hong pia ing. Offer my life to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Ka saksak le ka nungah, tua pen nitak ai ve, khua mial khin ta. A tangtang khat no me. Mi bel dawi khawng tam. Kilau pian e zan khua zing tai cia. Lasak kawmkawm a la na tang khipkhip in ka et leh numei khat aw ngaisa, lih cing khan bawl maw taw, exercise bawl. Ka nu ci dan le exercise bawl a, exercise bawl a taitai khat om e. Kei zong angel, Lord, ai ka sungah Pasian hi ompihna pen ka hamsat mahmah, ka nek ding deih lohte phawk nawn lo. Amen. Tua la ka sak le ka sung nuam ken. Aw Pasian hi sappa ka hih manin ah, dena ka gen mah bangin Pasian kong piak kammal nih Zopan gen thei keng in, Kawlpan gen ing in. ဘုရားခေါ်ရင် အဆုံးထိ တာဝန်ယူတယ်။ သင်ဒူးထောက်နိုင်သမျှ မျှော်လင့်ချက်ရှိတယ်။ ဘုရားခေါ်ရင် အဆုံးထိ တာဝန်ယူတယ်။ သင်ဒူးထောက်နိုင်သမျှ အမြဲတမ်း မျှော်လင့်ချက်ရှိတယ်။ ဒါ ဂိတ်ဆုံးမဟုတ်ဘူး။ Cih pen Pasian hopih a cia, tua ka saksak kawma ka nungah zong amah na pai theuhtheuh dan hi in, exercise na bawlbawl hi in ah. Ka theihtheih teh tua ni pen ka lawmnu in ah kei hong ngaih ni na suak ahi ve. Amen. Hih bang amah hi a teci panna a gen ahi ve. Kum 13 a phak a, ni khat ni teh a pasal ding pen aman list a bawlsa ahi ve. Missionary hi lo ding. Amah hi maw taw. Gamdang mi hi lo ding. Pastor tapa hi lo ding. A din sang ding. Tua bel lem ci ni. A din sang ding. A mel hoih ding. Tua dong lem lai. A ci ngo ding. Tua bel lem lo. Kei vom ci tak a vom e. Na kisem hi ve, nek ding kinei lo hi cianga mi tuite puaksak a, a tang ke. Tua lo ding, lo ding a cih pen kei a ding ka buai. Buai khat a ka nei ahi ve, kei tawh lo ding, lo ding a cih khempeuh pen kei ama ding hi thei lo. Ta upa pen hi lo ding, kei ta upa pen. Aina, gamdang mi hi lo ding, kei gamdang mi. Ahi hang tua ni amah i teci panna, tua ni Pasian mai-ah kitam kham a, Pasian na mah sem a, a tawpna in ka nuntakna khempeuh kipia, zui ding ci-a khentat ni a lasa ama maipha ka zon ni, amah tawh kimu. Aman ka laisai, hih zahta Kawlgam mi Pasian it khat. Amen. Tua man bel zong kithei khin e. Maw, aman bel kei pen nau khat bek ang koih ahi ve. Kawm khat ang koih dan hi tuak. Bang hang, hong ciang gen mai deng, Korea ten Kawlgam pasal khawng deih lo. Amau hong koihna khat om e maw. Hong koihna khat om. Kawlgam pasal pen amau a deih hi lo ahi ve. Zong ngaihsun lo. Ko a ki-en en zong hi lo. Et lam bel aman bel hong en en thei sam ahi ve. Tua bel khansa kei. Ka khansa na maw. Ki-en ngei lo zong kingaihsun lo. Ina, pawlpi khat a na kisem khawm ahih cianga unau hi ziau ken amah nuna. Nuna cianga hi a nuna hi lo maw. Korea ten u aw, numeite pen u aw kici ciang nuna kici ve. Numeite in pasalte pen upa ci dan e. Ken nuna cin aman tua ban unau dana a kikhawl. Biakpiakna kisem khawm. Ahi hang tua ni kitapkham ni inah Pasian kei hong hopihna ci a teci panna. Pasian kei hong hopihna, tua hopihna aw pen bang hiam cih leh, hih pen pasal hi ci a na hopih. He is a man. Hih pen pasal hi inah, pasal khempeuh lakah nang a ding inah pasal hi ci Pasian na hopih ahi ve. Kei zong tua ni thei leng bel nasa takah amen, halleluiah sagih vei bang ci ning ei. Thei lo, ahi hang kei khitui tua kapkap e. A zinglamte tom gen ziau ni, hong hopih dan kilaih. Kei nek ding nei lo, khauhsuai khawng leisak zihziah e. An khawng taihtaih kei. A ni nia kei ci tu dawh khansan khang kei ai maw. Haksatna pan suakta. Kawl la khat om ve. ငါဟာ လွတ်မြောက်သောသူပဲ။ ယေရှုကြောင့်သာ။ Kei a bel, ငါဟာ လွတ်မြောက်သောသူပဲ။ မမကြောင့်သာ။ Pasian ka lampi pen na gelgel ta hi ve. Amen. ငါဟာ သူ့ရဲ့အချစ်တွေနဲ့ အသက်ရှင်သူ။ Nuam lua hi mai. Kong siang gen hi, live zong kikha, aman zong na en kha inteh. Kei lam pan 사랑해요 ka cih ma, aman nong tenpih dia ci e. Amen. Tua hi ciangah maw khangnote, mama pen a nop dan. A lu hong lai e. Mama na neih vua leh an kham ding, moh kham ding. Phatna le biakna ngah ding. Hong phatphat hi mai e maw. I gilbak a kial pian leh maitai lo ding nuak pian leng amau na om thei nawn lo. Bang ne ding na hia, bang duh na hia. Hamburger bang a kiduh hi na. Ai a hamburger gen nuam lo. I sa bang duh na hia. I don't want to eat anything. But khang sa. Ai hang ina. An huan huan khong baih kei ven hamburger khong e. Ci bang ina. Lawmnu khuliang a na leng. Na lei pah. Nidang ina. I nuak ma ci ni. I nuak lo ciang hong leisak pen khat khong ai ve. I nuak ciang thum le li hong lei e. Laipuai hong kinga zizi. Amen. Pasian ading ina bangbang ka thuak zong ina khensat Topa hong zui suak ding hing, tua pen ka purpose hi. Nang pen kei ading ka priority, ka usa pia mana ka haksatnate thupi nawn lo Topa, nong sapna bek zui ding. Na aw bek zui ding, nang pen ka nuntakna khat hi ka cih nungah Topan ka nuntakna ama nasep nading ka kikholhpih ding, ka kilettuaipih ding dong ama nong vaihawmsak ahi ve. Halleluiah. Tua nitak bang pen amah na kipeipei kei na, a kipeipeina na khawl ina. A inn tunte aman thu na ngen dan ahi ve. Pasian kiang confirmation a ngen ahi ve. Pasian zong a sungah hih pen na pasal ding hi na ci e. Ken bel thei lo. Tua ka lasak khit teh kei a ciah kai ve ka room ah. Ciah ina, ka la pen bei thei lo. Tua hun om hi ei guai. Tua bang nana i sungah sawlna khat hong phul leh tua tawh Pasian phatin bia vo. Sasa lel vo. Pasian a kikhak kongte hong honsak ahi ve. Halleluiah. Aman na khat sem nuam ahih ciangah, sepnop khat nei ahih ciangah, i lampite pen hong khak phot zenzen. A khak hangin ah i sungah khat hong guan se ahi ve. Tua hong guan khat pen phawtho ding. Lai le sa ding. Thunget khawng suak le ngen pah ding. A bei hun om thei e. Aina, ka lungah ciah thu ngen. Lasa, Lord, I offer my life sa. Nek ding a kinei hi nai lo. Lawmnu'n a ngaih lam nong gen hi nai lo hi ven. Pasian, hih Pasian i vision sung om khin ta hi ve. A hang ready nai lo. Zingsang tho. Breakfast ding zong om hi kei. Ka guitar la. Tua la mah ka sak leh lam et lopi a Korea-te khat hong hawh dihdih, a min pen Phinehas ahi ve. Hong hawh inah, ka guitar tum pen aman zak nopsa dan hi tuak ahi ve, i siam lo hang maw. I siam lo hang. Kei zong tum inah, Lord, I offer my life to you. Na guitar tum hoih lua. Sin nuam ing. Nong hilh thei diam a cih ciang, oh, lawmpan ka tum hoih sa hi, ciah zong tawm piahsuk e. Piahsuk semsem. Aman zong, oh, wow. Wow. Ciah pian kui ziahziah. B key khawng, S key khawng maw. Hong thin ci nang a, oh, tua i Kawl late khawng maw tua. ကြေကွဲစရာများ ကြုံတွေ့နေ dan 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 dan. Tua pen kum 4 khawng ka sin dan hi vo. A tua bek ngah. Tua lai na a dang tum thei lo, tua lian ngah. Paing mah dan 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 dan. Ca, cisa mang tum dan phial a ka tum leh, wow, teach me hi ta hi ve. Hong hilh in. Lawmpa pen guitar ukna hong nei ta hi ciang, hih room ah, hih sang ah nang bek om maw? He, kei bek hing. Bangzah pia na hia? Tua bel piak lam hi kei inah, sangah ka min na en lecin, utang, Philippine ten utang ci, kei a cuai tam mahmah in ci. Piak lam hi kei ci-in amah zong pen a lungtang na kilok ahi cia. Tua leh hih sangah om nawn ken la. Amen. Sang bel kah ding, a sawngah om nawn lo, om nawn ken la. Kei khanah ka innsapna hong om in, kha 3 hong om in ci mawk e. Bang hang, kha 3 sung guitar hong hilh in a ci dan ahi ve. Tua pen aman hong hilh in ci nai lo maw, aman Kawl ngen na zang e. Hong om in ci, a leh hong om mah ning e. Cin, Tua leh kong om sung teng ken bang hih ding. Bangmah bel ken na guitar hi lo. Thei lian, okay. Guitar hilh ding a va pai. Ka pai dep leh ka laisai puan sawp. An huan. Mi na kiom ai ciang a maw, luplup lemlum lemlum e. Mi na om khawng. An bek nene lumlum ci thei lo e. Ai na. Om ai ciang a puante sawpsak. Mun phiat. Tua ciang Korea an mang huan siam mahmah kai ve. Ka huante lawmnun ne nuam lo. Ang siam mahmah kai maw. Takpi e, huansak tua bang ka hih pen. Guitar hilh bek hi lo. Lawmpa na lawp luai ciang a ka sang sum khempeuh hong piaksak. Amen. Ka lampi khempeuh bing. La hong piak ka sungah hopih. Topa nang hi cia ka teel nungah. Nang pen ka purpose, ka priority hi cia teel a. Ama ding sih le sih guai. Tua ni zong, tua ni ma deuh in a ka mangngilh khat om, tua pen bang hiam cih leh Tanyong pan hong kisam lai ve. Mister Lian Thang Deih. Tua pen Saturday, Sunday ni. Mister Lian Thang Deih. Nipi khuavak ni on Monday. Immigration zum ah hong pai inla, na visa hong tu in. Peso 5,000 peso, 5,000 hong pia in, nong piak zawh kei leh a tua ni mah in ciah in. Hi maw kai ve. Tua bel baih het lo. A nek ding nei lo kikawmkal ah. Thu ngen. Khukdin. Na mahmah sa mai ve. Tua pen Sani ni a nitak thu ngen leuleu. Ka thungette ka sungah Pasian hopih leuleu. Ka thunget kawma Pasian hopihna pen bang hiam cih leh, hong hopihna hong tun ma vision mu kai ve. Tua ka vision pen bang hiam cih leh kei thongkia. Nak lawp hoih lo ven. Topa visa ka tu kul hi cin kei le kei kimu inah palik teng pai inah kolong bulin thong sungah hong kai mu e. Tua ka muh takteh ka sungah bang kilo, a kilo khat om inah, thong sungah ka om leh an a laka ne ding, an a mawk nga nek nga ding cih khawng kilo mang e. Ahi lo lo teng ci mai ni. A yang tuate lauhna ding pen hong lakkhiatsak e. Thu ngen to, ngen to, ngen to. Thong sung ka kiat leh kem, kem, kem ai ding, om ding. Hong ciahsak sawm leh ciah lo ding ci ding. A sawtna ah thong pan hong kai a, vanleng tung puak zenzen leh vanleng man piak kul lo. Hi leuleu ei ve. Kei le kei maw, Pasian tawh tua ka haksatna, Pasian mai-ah ka hih bangbang ei ve. Tua bang dan a ngaihsun, ngaihsun in thu ngen. Khuazing Nipi ni biakinn a kikhawm World Disciple Church. Thei lai kai ve. World Disciple Church. A pastor pa min pen Pastor Uk. Biakinn a kikhawm in ka sungah lasak ding pen hong kilo e. Nidang a kei bek la sa ngei hi lo. Ka sungah va pai inla, va hopih inla, la ngen in, la sa nuam ing ci-in va ngen in. Hong kilo kei cianga kei zong va pai to inah, sia aw, la sa nuam ing ka cih leh, ko tua bang dan hong ngei kei ve hong e. Hi lo, ken sa nuam. I want to sing ci mawk e. Amah pen pastor, ken pastor pi, ei pen M.Div sang naupang hi pan lai ve. Amah hi ngei lo. Okay. How long? Ci mai. Na la pen bang tang sawt hiam? Very short, very, very short. Ci pong mawk e. Tua pai to inah pulpit ah tua Pasian i hopihna la, Lord, I offer my life to you, la sa. La sak kawma ka etsuk leh pastor pa pen na ci mawk e. Amah zong pen haksatna khat a phul dan hi tuak ahi ve. Tua lai pen amah na lawng ahi cia. Mi muh ding lau kei. Kikhop tuakte a zumang sam. Lai ip khat hong pia. Amen. Kei zong no cik ci pong e maw. A hang a khut kai kik le bel a bot ding kai ve. Lai ip hong pia. It's okay, it's okay, it's okay. La inn ka tunte ka hon leh tua ka visa tul nading, 5,000 lian a tul nading Pasian hong piak. Amen. Halleluiah. Kei zong gen kai ve, Topa nong piak veve, 500 bek valsak lo a. Ai hanga ka kingaihsut takte kei nget pen 5,000 bek na hi e. Tua ding sa leng 10,000 khawng ngen leng a baih ding. Pasian a piak veve maw. Ka lampite tua bang dana hong kiho tong, kiho tong inah a tawpnate tom gen ziau ni. Lawmnu tawh kitengin Kawlgamah tuni na a kisem ahi. Lai Siangtho sangkah ma khempeuh bing, ciah kik ding nangawn Pasian hong sam kenteh ciah ka dah un, tantiah ka neih un tampi om. Ahi hang ka khentat ni, Topa nang nung kong zuih nungsang nang pen ka nambat khat. Ka si zong hong zui ding hi. Halleluiah. Om to nuam ing guai. Jesu nung na zuih manin ah hau ngei lo ding kici leh na zui veve ding hiam? Khristian na hih manin ah Jesu na upna san ama nung na zuih manin ah na nuntakna mite in hong phat ngei lo ding, hong pahtawi ngei lo ding. Pasian nasemte bang love gift a kici limlim ngah lo ding zong mu zong mu kha lo ding. Pasian tua bang dan ah hong hopih leh Topa hihte thupi kei, na nung hong zui veve ding na ci zo diam? Halleluiah. Tua bang dan ah kipiakhia hong zui ning ei ci i khentatna nungah a kikhak khempeuh hong honsak ahi ve man. Halleluiah. Tua ahih manin Jesu in to ahi ve nungzuite. Mipite a man na to ahi ve bang ci. Phat sim ni maw, koi Kawl pau a sim thei ten. Ka lai sawsawt tai, khat, nih, thum. အကြင်သူသည် ငါ့ကို ချစ်သည်ထက် မိဘကို သာ၍ ချစ်၏။ ထိုသူသည် ငါနှင့် မထိုက်မတန်။ အကြင်သူသည် ငါ့ကို ချစ်သည်ထက် သားသမီးကို သာ၍ ချစ်၏။ ထိုသူသည် ငါနှင့် မထိုက်မတန်။ အကြင်သူသည် မိမိလက်ဝါးကပ်တိုင်ကို ထမ်း၍ ငါ့နောက်သို့ မလိုက်၊ ထိုသူသည် ငါနှင့် မထိုက်မတန်။ မိမိအသက်ကို တွေ့သောသူသည် အသက်ရှုံးလိမ့်မည်။ ငါ့ကြောင့် မိမိအသက်ရှုံးသောသူ မည်သည်ကား၊ အသက်ကို တွေ့လိမ့်မည်။ Kei sang na it zawk leh kei tawh kitan lo. Pa aw, pa, ka pa hi kei, ka hopih masak pen ka nu kiangah, nu aw, kei missionary sem nuam ing ka cih ka nun za nuam lo ahi ve. Nang Topa pen na hih manin ah na pa dan in na pastor sem in. Mi Korea pan hong ciah teh, inn le lo tawh hong ciah, Korea omte nu le pate sum le pai khak. Nang Korea tunga missionary sem ding nong cih pah malam. Nang bang tua sum ngah ding ang khak ding na hiam? Ka nu pen lunghimawh kei ve. Man mah e, ka lawm ka gualte Korea hong tung in ah amau na sem. Kum 3 bek, sangkah kawm kum 3 bek om. A inn vuah, a nu le pate inn lam. Pawlkhatte bang mawtaw lei, kei kum 11 om. Inn ah bangmah khak zo lo. Ka tuna kipan Pasian hong sap pen, Philippines pana ka theih pen, ka ki-apna hi ta hi cianga Pasian mah nambat khat hi in. Korea ka tun ta zong na sep sawm lo. Tua pen kei Pasian hong sapna ka telna maw, na sep sawm lo. Ministry khat limlim ah ka lut theih nading thu ngen hanciam khukdin. Tua ka nasepna WEC kum 4 tawntung volunteer sem. Khasum ngah lo. Volunteer sem to, sem to, sem to. A hoih pen a sem. Innte phiat, mawtawte sawp, sep theih khempeuh kum 4 tawntung Pasian nasepna ngaihsun a ka sep to, ka sep to le tuni-in ah tua WEC tawh a kilet tuai zo. Amen. Ka nu a pen, aw lai khak ta pai. Mi tua bang ta, tua bang ta, nang bang ci. Na Korea si nei man ei ve. I nute maw, a bai hi lo ei ve. A tung le na. Ai hangin ah siang gen ni. Tu dinmun ah ka nu in ah leitung sum le pai tampi ka neih sangin Pasian lampi teel a, missionary khat hi a, khamangthang tampi tak Pasian singlamteh khephung nong tunpih mahmah. Ti ming um muai a dang a ci na bi. Amen. Nang ta kong neih kong suak khak pen Pasian tungah lungkim ing ei. Tua hi cianga ka innkuan vua ka sawngpo pen bang hiam cih leh Joshua lian 24 a neu 15, kei le ka innkuanpihte in ah Topa na bek ka sem ding uh hi. Amen. Hih pen ko innkuan ka neu lai hin, nektai om pah lel la dai tua bel. A nuai lam en leu cin kawt lai inte. Ina, a man tak kong gen, tua tung pen kei tentan ang kei ngai ca sau pian ina. Tua bang a sau ngei lo kai ve Salmon maw. Ong telsiam un la tampi kan in a tawp nang pai mai ning e guai. To change your life, you need to change your pride. A tawpna pai ni. Number 3 pen pledge. Kiciamna. Pledge ni guai, pledge. Pledge. Pledge hi lo, pledge. Pledge cih bang mahmah. Kiciamna Mangten zong zang hi kente. Khensatna. Pasian a hun khat lai na khensatna om ngeingei leh tua ciah kik o. Pasian in tua pen mangngilh lo. Mangngilh dek lo. Tua tungah na na sep leh na sia tak ang lenpih ding hi ei. Halleluiah. Na neih nai kei le zong Topa hih a dingin hong ki-ap ing. Hih a dingin hong kiciam ing. Halleluiah. Na minthan nading hong zang in. Na gam a ding zang in. Tua hih pen vow ahi ve. Vow. Lai Siangtho sung vow kiciamna a nei khempeuh tungah Topa in ah a kiciamna dan zang takpi ahi ve. Ina hih a Lai Siangtho sim pak ni vekpi in, khat, nih, thum. Tua ciangin midang khat in, Topa aw, ahi zongin ka inn-a mangpha hong khaksak masa in, a ci hi. Jesu in ama kiangah, bawnglo khawhna len kawmin a nunglam a en mi pen Pasian ukna tawh kituak lo hi, ci-in a dawng hi. A masapa pen Jesu minthang ahih ciang, kong zui dia, kong zui dia. Jesu in, ken inn nei lo. Ken nang kong piak ding khat zong nei lo, kei nangawn nei lo. Ciah kik. A nihna pa pen, a nihna pa ciah Jesu in, nang kei hong zui o le, hong zui o, a ci ahi ve. Jesu in a sap ahi ve. Oi, hong zui nuam mah ing. Ka pa. Ka pa. Hih thumna pa le lo Jesu in ah, hong zui in, a cih leh, hong zui mah ning. Bang ci ahi ta aman, ka innate mangpha hong khaksak masa in. Hih takah Jesu dawn kik pen, ထွန်တုံးကို ကိုင်၍ နောက်လှည့် ကြည့်သောသူသည် ငါ နှင့် မထိုက်မတန်။ Cih nopna, Pasian adingin i khensatna khat pen zui pah ding hi lel ahi ve. A tua nuntak tohpih pah ding. Bang hang? Pasian in ah tua ama dingah i kiciamna kammal pen aman thupi ngaihsut mahmah hi ve. Halleluiah. Kei bang tuni hih bang ka om theihna zong pen hong tom gen ziau leng, ka suah man ka nun Pasian khut sungah apsa hi ve. Topa, hih ka tapa pen kei a hi lo hi. Kum 5 tawntung ta nei lo. A nei thei nawn lo ding ka sa ta ahih cianga, Topa, ta hong pia in, khitui tawh thu ngen, nong piak leh nang a ding, ci ta ahih cianga, bang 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 bangah lampian in ka om zongin ka nu i hong kamhilh pen ka sungah bei thei lo ahi ve. Tan 10 kiat bang pen, ka tapa pen tan 10 a kiat hang a pil hi, hi zen ahi ve. Kawl ngian e. A pil hi, kilungdam ahi ve. No lai nun zong thu hong hilh hi leh nang Pasian a ding. Ka nu hong thu hilh bang pen phun tawh hong hilh ahi cia lem lo. Tate thu hilh leh phun kei vo. Amen ci vo. Tate thu hilh leh phun lo ding. Hilh takpi ding. A khelhna zong a kician a telsak ding cia hilh ding e. Ei a, a khelhna gen nai lo phek. Ka nu bang man kilh siam mahmah leitungah. Phak a khut kimu lo kei a bawk khin. Suasa na mai leitungah kidemsak na khat na ngan. Phiu. Bawk ta. Hong kiu ning man ta hi ve. Hilh cih tang hilh phun kawmsa, tua bel nidang ci ni maw. I no lang deihsak luai cianga nute hi telsiam hang. Hong deihsak ci nai ve. Phun kawm hang hi lai cianga, zi a pai ma phun khin. Hong ciate phun kik, zom kik. Guai, zi a pai ma a, a phun tawpna le hong pai kikte tua a tawpna pul thei lian hi vaw la lamdang. Tua bang talent mahmah pen lamdang sa hi. Pul thei lian ahih cianga en zong pen tel e. Tua pen ken ngai nuam lo hi lai ngei. Ka nu thilte pen khangno ciang kingai nuam lo. Ahi hang nu le pate hong gen ning, na tate thu na hilh maw, hong ngaihsak nuam lo amau za. Tua pen kei, ကိုယ်တိုင်ကြုံမှသိမယ်, kiza e, kingai nuam dek lo. Aman, aman na phunphun in ah, na gengen in ah, dailen buk sung va pai, va phun. Kiza sitset ahi ve. Ngai nuam lo, kimang lo, ki-awlmawh lo. Kiza in ah bang hunte hong dawk hiam cih leh, nute om nawn lohna, om lohna, hong theih lohna, haksatna hong i tuah vatteh, i nu phun pen hong kizom kik e. Aw, tuate zaknop kisa, khum ngaungau. Amah maitang mu a hong phunte bel kihuai e. Nang aw, kitai ve, i nute yang khat veveite kilai dia, ci hi lo deuh maw. A yang i nute om nawn lo takteh tua hong phun pen hun khat lai-ah i muhdah mahmah hang khum ngaungau e. I suang kilo kik e. I ngaih nop loh hang kizai cia maw. Lianno nang pen ka tan 10 ka kiat takteh kuamah nang hilh zo dih lo e. Kei pen Japan pai ding, sum thalawh ding, sum tampi ka ngahte ciah ding, neka mitman golbi khat lei ding. Khangno lai vision khawng a thupit lo dan. A thupi lo dan, i lawmte hong luan muai ve. Kei ka lawmte tua Kawlgam a music tum Cung Aung te pawl maw. Tua i Van Tha te pawl ka lawm ahi ve. Tua i cia amau dan mah cia ka zong kui thei maw. Lai hong phuak thei ci ni, ka la phuah tu hong pau nai lo. Hi ta hong sa zel kai ve. Israel te kum 40 gam sunga a kipei peuh pen phawk lua kai cianga, hehpih lua kai cianga, ni la sa mahmah ding. Aw, Jesu phia dinga i zi bu, thaura phia dinga i zi tan, cia la ka phuahsak. Tu dong kuaman sa lo, ken zong sa nuam keng e. Amau tawh kisa, music zong la hong kiphuak ci mai ni. Ka lawm vive ve. Japan pai ding, sum tha lo ding. Ni ka mian man bur ding ina. Ko tua lai ko omna, Miau Dogong ah, a minthang mahmah pen bang hiam cih leh motorcycle minthan hun ahi ve. Motorcycle golpi khat tuang ding ina, ka nungah kita kuah ding. Ni ka mian man, khangno ai maw, khangno lai, tun hi nawn lo. Tua pen, tuang ding, ngeihsak ding ina, hung, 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 ci ding ina. Kong pana, kong tuamtuam pa tua, inn pawlkhatte phiat ding ina, numeite nong en ding. Tua hi lel tak ei vision. Japan pai nop ngaungau khong tua hi lel tak ei ve, tun pawh. A hai vai dan. A hiang tua laitakin bel ka leitung ei ve. Ka vision mahmah zong mu e. Kei mahmah zong pen ni ka mian man bulh khin ta. A tuanga zong kimu e. Yong ci ci ne yi suai ci bel i sam lo. Tua hi lel. Ka nuntak. Kisia ci mai ni, tom gen ziau ni. Kisia za zong tem. A hiang ka nu i kammalte ve. Lianno nang pen na pian ma peka Pasian adingin kong apsa. Tua ahih manin ah, nasep hong hilh zawh loh te maw taw, nasep nop sem in. Hi ta ai bang hong hi ci thei nawn lo. Na pai nopna pai in, a hiang Pasian khut sungah kong apsa ahih manin, Pasian in thu khat teitei tawh hong kai kik ding ahih teh, kidaw mawmaw hong ci e. Tua zong bel ka sungah puak giap ahih cianga, Lai Siangtho tua tawh a tungto kai ve. Tua in ah Pasian adingin ah kiciamna a neisate tua lai-ah ciah kik ding hi hang. Amen. Kiciamna na neih nai kei le zong hih vau pen thupi ahi ve. Pasian tawh vau bawl lo lamdang ei. Sia David Lahte pawl ka thupi ka sakna. Sia Santute pawl nidangin Kawlgam ah amau om lai-in ah a lawhcinna uh le Pasian sathau le na tampi tak ka kanna ka muh ka tel mahmah khat. Sia Santute camp bawl ding bang hileh, amau mahmah in ah Pasian tawh vau bawl e. Topa, hih camp ah teng 200 bei ding ahih manin ah, ken teng 10 upna khai cia ka tuh hi. Nang tawh hih takah tisa ka dih maw taw, vau ka bawl hi. Hih khaici hangin ah khamangthangte mu nuam ing. Amen. A piangthak ding cihna, Sia Santute pawl khaici tuh e, David Lah bang pen. Aman gen lo, hang ko thei kai ve ua. Crusade a bawl nadingte amah mah man khaici tuh in, Pasian tawh vau bawl ngiat ahih cianga, a nasepnate lawhcing, Binhipte hong tua bangmah. Vau bawl ngiat. Amen. Tua bang dan bawl in ah, Pasian an ki-ap in zui takpi na hih leh, midangte sang na level sang zaw den hi ei. Kilamdang hi ei. Amen. Hih Lai Siangtho i etna tungtawnin ah bang khat mu thei hiam cih leh, nungzuite nuntakna tampi tak pen amau pledge, singlamteh lampi zui-a a nuntakna amau luangphum a, a sih dongah a zuite uh ahi ve. Amen. Tua na tawpna lam taktak hi na. Tu laitak ka lungdam mahmah. Hih pen 2024 sawt nai lo ahi maw? Sen gamah tu laitakin house church bekbek pen bangzah hi ta guai? 82? 82? Zopau in bang ci dia, 80 le tan ahi dai pen. 80,000 le. Hello. Tan 82 pha zen ei guai. House church bekbek. Kawlgam mi khempeuh kisim ding leng tan 54 bek pha. Kawlgam mi bup. Sen gamah mimal hi lo maw, mimal tam lo ding. Pawlpi ahi, pawlpi. House church pawlpi bekbek pen tan 82. Kawlgam mimal sanga amau kiangah om house church tamzaw hi zen ahi ve. A ni ni in Christianity pen khan cih tak a khang. Bang hangin khang hiam cih leh, Sente upna a khauh dan. Jesu nung ka zui hi a cih leh zui takpi e. Halleluiah. Lai Siangtho ka sim ding ahi a cih leh sim takpi. Ka kikhel ding hi a cih leh kikhel takpi e. Amau gam a haksatnate bang guai. No, bawlsiatna tampi tak a video hong lak nawn kei ning inah. Maw, pawl pastor tampi tak bang pen thongah kiman in. A upna uh kinusiasak, nusia nuam lo. Tuate Japan Sen bang pen theihsa mah banga Lai Siangtho puak a kiphal lo na mun ahi ve. En Lai Siangtho bu thum bu li nei, sim mahmah lo, i musuakte bek sim, ei si bek a zang, i koihna nangawn thei lo. Amau Lai Siangtho bu khat a ngah ding uh pen a luang uh phum hi zen ahi ve. A tangthute gen kei ning in. YM te in vaihawmna tawh khangno pawlkhat Lai Siangtho pen a nuntakna uah a muh a zong mu ngei lo. Deih cih tak a deih, amau a ding thunget. Topa na lamdang hong pia in ci-a na lamdang a nget uh pen Topa na lamdang hong pia in Lai Siangtho bu deih ung hi mawk ahi ve. Tua bang dan a thu a nget vua leh Topan Lai Siangtho bu pia in di ve. Lai Siangtho bu a ngah cilna a lungdam dan, a nuntakna uah a muh cilna uh ci-a a lungdam dan. Pasian kammal hi zahtak duh sia nei. Khazih a ding nuntakna pia ding ahi leh zong bang a ready. 当我看到这本书，我就看到了那些帮助我们的弟兄姊妹们，他们的血和泪换回来的。 这是我们教会这个时候最需要的，这是我们最需要的书。 Kuamah pau vet lo dai khipkhep bang hang a nuntakna uah a muhcil penpen uh Pasian na lamdang Lai Siangtho a za ciang hi nawn lo, ngah ta uh ahih ciangin, halleluiah, lungdam uh ahi ve. Tua ciang Sen gam ah amau kipiakhia, Khazih a ding nuntakna a lui ding uh pen hamsa sa lo ahih ciang a nisimin khang. Zomite Pasian teeltuam minamte hi hang. Halleluiah. I om omna ah Khazih teci hoih hi ding, kipiakhia ding, kikhel ding hi leh kikhel takpi ding hi hang. Lai Siangtho sim minam Topan thei ta hen. Khazih a ding a nuntakna a lui ngam ding Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Ka wek a zong ka thangah mahmah hih innkuan bang kong gen ngei tam thei keng. Cheng te mi ta mi innkuan ahi ve. Communist Pasian om lo hi cih gam ahi ve. Tua gam pana ko wek missionary ten lungdamna thu a gen leh a innkuan vua hong piangthak. A pianthak pen a gam a galkap le hausa ten a theihte a inn vua pai. Cheng, no hih Khristian biakna lut ci ko za ung. Hih gam communist gamah Khristian kideih lo. No innkuan zong tua Jesu nial ding, nusia ding. Na kiciamna uh pledge i cih na kiciamna uh tua nusia ding. Communist suak kei ding, tua hi kei leh na inn uh hong halsak ding hi ung. Hausapan gen. Cheng i dawn kik pen ka thangah mahmah bang hiam cih leh, makaipipa aw, hong zak ta ung, hong leisa ung maw. Ahi hangin hih Jesu pen ko teel hi lo, ama hong teel ahih manin ah ko nial khuan nei lo. Amen. Ko nial thei lo, nial theihna ding a khuan zong nei lo, bang hang, aman a itna tawh hong teel ahih manin ah, no na sep nop uh sem un ci-in amau innkuan maitang lian ah a inn uh kihalsak hi zen ahi ve. Ahi hang lungkia lo, a pledge uh zui suakin tuni-in ah tua communist gam Vietnam gam ah maw, amau innkuan hangin ah a piangthak sitset pen mi 400 pha ta hi ve. Amen. Guai, Khazih a ding amah na zuih nungsangin ah a tawp dongin zui ding hi hang. A piangthak na le piangthak ve to, na piangthak kei lo piangthak kei uh. Kalkak kei ni. Amen. Jesu nungzui na zui suak pah ni. Kilamdang ni. I kam tawh kilamdang ding. I muhna kilamdang ding. I nuntakna kilamdang pah vet ni. Topa nang a ding kong kipia hi tuni-in ah. Singlamteh lampi mah zui in ah. Halleluiah. Tenai khoi in hiang khawm bawl lai lasak pen a chorus ka thangah mahmah dan. Tua singlamteh khah lo len len ning, kham lukhu ka khekna ni mateng. Amen. Tua ciang i singlamteh i kiciamna kham lukhu tawh i khek zawh matengin ah a tawp dong cihtakna tawh zui ding hi hang. Zomite upna lamah picing ni. Singlamteh thu ah picing ni. I theology laih ni. Hauh nading bek, nopsak nading bek tawh Jesu zui kei ni. A kisap le i luang pia ngam zah dongin ah a nung zui ding hi hang. Amen.